Fel ymgysylltydd cymunedol i Gasgliad Werin Cymru, dwi'n cynnig hyfforddiant i bobl ac yn annog bobl i gyfrannu casgliadau o ffotograffau, mapiau, dogfennau sy'n ymwneud â phob agwedd o hanes Cymru ac yn rhannu nhw gyda gynulleidfa eang trwy gwefan Casgliad Werin Cymru a gyda archifau lleol. Un o'r bethau oedd yn sbardun i fi weithio yn y sector Treftadaeth oedd o'r amrywiaeth sydd gyda ni yng Nghymru o Dreftadaeth. Mae gymaint o gyfoeth gyda ni o'n hanes. Ac mae mor hawdd i ni gysylltu hanes gyda yr hyn nath ni ddysgu yn yr ysgol a just yr ail rhyfel byd a pethau penodol iawn. Ond mae yna gyfoeth anhygoel o hanes a Treftadaeth gyda ni yng Nghymru sy'n mynd o 5,000 o flynyddoedd yn dechrau o'r Celtiaid ac yn dod ni lan bresennol. Popeth mae dyn wedi wneud yng Nghymru ers 5,000 o flynyddoedd mae'n cael ei gynnwys yn y sector Treftadaeth. Felly mae'r amrywiaeth yna a mae yna rhywbeth i bawb yn sicr. Mae yna lot o ffyrdd i ddod i weithio yn y sector Treftadaeth ac un o'r ffyrdd gorau i fi wirfoddoli yn sicr i fi chwilio am gyfleoedd wirfoddol mewn amgueddfa neu mewn lyfrgell neu archif lleol. Mae yna ddigon o'r rhain yn Sir Benfro ac ar draws Cymru ac mae yna trwy weithio, trwy wirfoddoli, mae yna cyfleoedd gwaith yn aml yn codi ac mwy na hynny mae'n datblygu sgiliau a hyder i'ch paratoi chi ar gyfer gwaith yn y sector wedi. Un o'r pethau mwyaf cyffrous am y sector Treftadaeth yng Nghymru yw yr ehangder a'r amrywiaeth sydd gyda ni. Ein bod ni yn gallu cael amgueddfa sydd dim ond yn delio â hanes rygbi. A bod ni hefyd yn gallu cael amgueddfa sy'n delio â hanes y tractor, neu hanes pysgod, neu yr hanes milwrol. Mae'r amrywiaeth mor eang, mae'n yn sicr rhywbeth i bawb, ac dyna un o'r pethau mwyaf cyffrous i fi. Pethau pwysica i fi wneud, i ddilyn y pethau chi'n mwynhau. Os ych chi rhyw diddordeb penodol yn hanes ni neu yn Treftadaeth ni yng Nghymru, chwiliwch am amgueddfa neu lyfrgell neu archif sydd yn wneud rhywbeth hynny. Chwiliwch am casgliadau cenedlaethol sydd gyda ni. Mae yna ddogfennau, mae yna hanes ffisegol gyda ni sy'n wneud â phob agwedd o'n hanes ni. Mae yna ffotograffau, mae yna ddogfennau, mae yna archifau amrywiol ar draws y wlad. A chwiliwch amdanyn nhw a gofynnwch am gyfleoedd i weld nhw, i wirfoddoli gyda nhw, falle i ddigido nhw neu drawsgrifio'r cynnwys. A dyna'r un o'r ffyrdd gorau i fynd ati yn sicr. Fel dwi wedi sôn yn barod, mae'r amrywiaeth mor eang. Mae'n gymaint ar ôl i'w gasglu ac i'w gofnodi. Dwi'n hoff iawn o hanes rygbi yng Nghymru ac dwi'n gwybod bod pob clwb rygbi ar draws y wlad, mae yna gasgliad o grysau, o ffotograffau, o raglenni, mae yna hanes dwys iawn gyda nhw am pob un o'r clwbiau yma, a byddwn ni wrth y modd yn cofnodi pob un o'r rhain a'i digido nhw er mwyn i pawb arall darganfod nhw hefyd.